Ti'n barod? Fi'n barod. Right. I'm tipping bach o rusty today. Wyt ti? So please bear with me, Na i helpu, iawn. Well, I hope, Dwi yma efo ti. Fi'n right beside you, okay? Oh, good. Gyda'n gilydd. You smell nice. Sara! Da iawn. Okay? Fine, diolch. Ydy fan hyn. Croeso. Diolch i chi. Ti'n iawn. Croeso i hwb. Da. Ti'n iawn? Da iawn, diolch. A ti? Still out, yeah, fi'n fine, diolch. Okay, the first question I've got here is, oed ti'n ffilmio rhywbeth nawr? Ar y funud, mae Alice ar y teledu, a fyddai'n mynd heddi i ffilmio'n Aberystwyth ar gyfer Hinterland, cyfres newydd Fiction Factory, ddrama detective. Ooh, Yn Cymraeg? Yn Gymraeg ac yn Saesneg. Ah! Ie, y tro cyntaf maen nhw'n gwneud back-to-back. I've always thought that. That's a really good idea. Ie, fel ffilmio union yr un gyfres wedyn, yr un stori. Union yr un gyfres, a fi wedi clywed. Ie. Felly, sut gymeriad fyddi di'n chwarae yn Hinterland? Mae'r cymeriadau fi gyd fi'n chwarae tramser yn ddwys. Ie, ti'n gwybod beth ydi dwys? Intense. Ydy. Ti wedi chwarae lot o... Gwyneb dwys gyda fi. Dwys, intense. Ie, mae lot o gig gyda nhw, maen nhw'n gyffroes, a mae hon yn yr un peth. Reit, beth am Alice? Sut gymeriad ydi Alice? Mae Alice yn ferch gryf. Mae'n... Strong. Eto, mae'n gallu bod... Mae'n feddwl tu fewn, ond wneith i ddim dangos hwnna o gwbl. Mae'n gwneud popeth i'w phlentyn hi, Daniel, a mae hwnna ar y teledu ar y funud. Felly, fi tu ôl cwsien yn edrych ar y teledu. Ti ddim yn licio gwyliau dy hun? Na fi hefyd. Ti? O ie, dwi'n gwylio fe. Yeah, I'm great. Pause, edrych nôl. Rwy ti wedi perfformio Romeo and Juliet ar y llwyfan hefyd, ydi? Ynddo. Chi'n joio? Fi yn. Mae bod yn y theatr yn wahanol. Mae'r cyffro a'r mae'r nerfau yn racs pryd ti'n mynd ar y llwyfan, achos ti'n gwybod, ti'n bod, dim ond awr 2 awr sydd ti. Na, ti'n ffili gweud, na, sori, allwn ni fynd eto. Ti just yn gorfod neud e. O ble roedd ti'n astudio actio? Yn ble. Yn ble o ti'n... Nes i astudio yn Coleg Cerdd a Drama, Coleg Brenhinol Cerdd a Drama Cymru yng Nghaerdydd. A ti wedi gweithio ers i ti adael y coleg, wyt? Wel, nes i ffilm gyntaf fi pan o'n i'n 15. So, pan oedd pawb yn mynd ar gwyliau haf yn ysgol, o'n i'n mynd i ffilmo. Felly, oeddet ti'n gwybod bod ti eisiau bod yn actores pan oeddet ti'n 15 oed? Neu'n bengach? On, a fi'n credu fi wedi bod yn lwcus iawn. A o'n i eisiau danso, cynta. Un peth fi ddim yn neud, dim canu. Ti ddim yn canu, na? I'm going to say it in English, but you can translate for me as well. Do you do Shakespeare in Welsh as well? Is that possible? Wyt ti'n... Wyt ti'n... Do? Beth ydi do? Wyt ti wedi, no? Wyt ti'n gwneud? Wyt ti'n neud? Yeah. Bear with me. No, mae'n iawn. Wyt ti'n neud? Yeah. Shakespeare. In Welsh? Yn Gymraeg? Yeah. Fi heb wneud Shakespeare yn Gymraeg. Fi neu pawb? Ie, maen nhw wedi cyfieithu... Yeah, is that possible? Ydyn, maen nhw wedi cyfieithu Tempest a pethau i'r Gymraeg. Ydyn, maen nhw newydd wneud hwnna. Ydyn. I didn't know that. Ie, dwi ddim wedi gweld enw, ond rhaid fi fynd. Oedd e'n ffantastig. Oedd e'n dda, oedd? Bydden ni yn meddwl, llynellau. Ond ti'n fawr beth, y pa iaith, os ti'n gyffyrddus yn y iaith Gymraeg, mae'r un peth o dysgu fel Shakespeare yn Saesneg, dy hwnna ddim yn hawdd. Na. So, dysgu Shakespeare yn Gymraeg. No, beth faset ti'n hoffi wneud nesa? Licen i wneud rhywbeth Saesneg, so wedi bod yn Llundain y sbel. Falle fi Llundain amser Nadolig, mae'n neis yn amser Nadolig, ynddo. A ffilmio hefyd, ti'n beth sy'n dod ymlaen, dwi'n meddwl bod y cymeriadau yn dda ac yn gyffroes. Rwyt ti wedi actio yn Torchwood, Belonging, Compassionata, o ti'n hoffi Compassionata, because that's my ffefryn? Yeah. Ffefryn, Okay. Fi'n caru Compassionata. Wyt? Mae'n ffantastig yn dywe. A mae'r awdures Iwan Jones yn briliant. Nath sgwennu Alice hefyd. O, hi sydd wedi sgwennu Alice hefyd? Hi sydd wedi sgwennu'r ddau. A ni'n chwarae Ellen Wyn, oedd yn chwarae piano i'r côr. Nice. A mae cyfrinach bach dy fi. Ie. Fi ffili chwarae piano. No way! Ti ddim yn gallu chwarae'r piano? Ie, mae gyd yn yr ysgwyddau. Na beth yw e. So os ti eisiau, ti'n joc am bod ti'n chwarae, Ti jyst yn... jyst yn mynd fel hyn. Iawn, be am Rhoi lot o wmff yn y fe.
A wedyn maen nhw'n ffilmo ti o fan hyn lan, neu o tu ôl. Neu cael bysydd rhywun arall yna. Do you get stunt hands? A ni'n gorau edrych a pigo roi fi mas. Bloke's hands. I don't like those. The fingers are just like mine. Reit te. Ti'n licio quiz bach? Nagw. Wel, fi... Tough. We carry quiz. Da ni'n licio. O, chi? Amser gwenyn geirfa. Amser gwenyn geirfa. Ie, reit. Dechrau cyfres newydd ac mae'r bwrdd yn wag. Nobody to beat, dim problem. No beats, no pressure. Ti'n iawn. Ti'n barod? Reit. Nagw. 20 eiliad i gyfieithu gymaint o'r geiriau yma o'r Saesneg i'r Gymraeg. A phosib, iawn? Iawn, llawn cyffro fan hyn. Ie. Good. 3, 2, 1. Coni off. Series. Cyfres. Lines. Llelle. Stage. Llwyfan. Opportunity. Cyfle. Presenter. O, sa'n gwybod. Performance. Perfformiad. To remember. I gofio. Actress. Actores. Costumes. Gwisgoedd. Work. Gwaith. Amser ar ben. Da iawn. Ei, da iawn. Heblaw am beth ydi presenter. Cyflwynydd. Cyflwynydd. Cyflwynydd, of course. O'n i'n meddwl am gwestai, o'n i'n meddwl amdano fi, yn lle chi. Da iawn. Ara. Right. Yeah. Carry the one. Yeah, got it. Got it. Da iawn, Nia, glamorous assistant. Ww, ardderchog. Top of the leaderboard. Nawr. Da iawn. Da iawn. Da iawn. Hwna'n da iawn. Da iawn ti. Beth sy'n nesaf, Nia? Reit ta, Wyn Evans. Geiriau croes, mae'n gyffroes. Gyffroes? Gyffroes? Excited? Exciting? Exciting? Neu diflas? Diflas. Not exciting. Yeah, miserable. Miserable. Boring. Wyn Evans. Cyffroes iawn.